Nɔvi lɔlɔwo megado egbe na mi. Lɔlɔnye Togotɔwo, Togo dukɔmetɔwo katã miawo megado gbe na le gaƒoƒo ya me. Míegale du. Míele du le gaƒoƒo nyui si ke Aƒetɔ gatsɔ ke mí faa bena nye kpli wò la míagatɔ se eƒe nyateƒenya yawo kewo na be amegbetɔ tɔ vona le yeƒe agbezã me. Mele gbɔgblɔ be Mawu ƒe gaƒoƒo nyui ɖe wògatsɔ na mí le ɣeyiɣia me bena nye kple míatɔ nɔ du eye nye kple míate ŋu ase yeƒe nya. Yeƒe nya ke me ye xɔxɔ le na nye kpli wò. Yeƒe nya ke me ye agbe le na nye kpli wò. Yeƒe nya ke me ye vovo le na nye kpli wò. Nɔvi, Aƒetɔ Yesu va wɔ ɖeɖedɔ sia na nye kpli wò. Eye wòle vevie be nàse egɔme ne wò hã nàte ŋu akpɔ xɔname si ke de blibo le mía Aƒetɔ Kristo Yesu me. Eya ta mia nɔvi Yesu nyo woyram. Mawu lolo avɔa dziɖula. Yeƒe gbe sem mi le tso True Forgiveness Mission Australia. Nɔvi lɔlɔtɔwo, egbe ƒe Mawu ƒe nya si ke wòtsɔ na mí nye be nenye be enye Kristotɔ nyateƒetɔ la, eɖo la nya be Mawu wɔ ye etrɔ zi ame tɔxɛ ɖe nɛ. Si ke gɔme nye be ame tɔxɛwo mi trɔ zu le Kristo dzi xɔsexɔse me. Ame trɔ ame tɔxɛwo mi trɔ zu le Mawu sosroɖa me. Ame tɔxɛwo mi zu elabe míexɔ Kristo dzi se. Eya ma ke va ku ɖe nye kple wò ƒe nu vɔ̃ ta. Eya ma ke va ɖe nye kple wò le ku me. Eya ma ke va ɖe nye kple wò le dɔléle me. Eya ma si ke tsɔ yeƒe agbe ɖo ɖe nye kple wò ta eye wòwɔ mí ame tɔxɛwo na eɖokui. Vɔ hafi wò hã nàte ŋu akpɔ ɖokuiwò be yenye ame tɔxɛ la, edze be nɔvinye, èɖo la sem ɖe gɔme le teƒe ya. Nu ka gɔme ye wòdze be nàse o? Mawu ƒe nya ke wɔ ame ye wotrɔ zi ame tɔxɛ. Eye ame tɔxɛ ye gɔme ɖe. Nɔvinye, Biblia gblɔ na mí nyuie be Amegbetɔwo katã wɔ nu vɔ̃ le to maɖomaɖo kee Adam kple Eva womeɖo o. Tso gɔmedzedzea la, woƒo ƒu mí katã ɖe enuvɔ̃ te bena amenuveve si ke nye Yesu Kristo la nava axɔ na mí. Megblɔe va yi be amenuvevea nye Kristo Yesu. Elabe esi wodo Kristo Yesu ƒe ŋugbe na Da Maria la, kee woado ŋugbe tutu be eh, mawudɔla Gabriel va ɖe eɖokui fiae gblɔ be Mawu ƒe amenuveve li kpli wò. Maria mese egɔme o, ye be gbedoname ka tɔe nye sia ya? Gake eɖe gɔme nɛ be Mawu ƒe amenuveve ekpɔ Mawu ƒe amenuveve eya ta afɔ fu eye wòadzi ŋutsuvi si woatsɔ ŋkɔ na be Yesu ke le va ɖe yeƒe dukɔ le yeƒe enuvɔ me. Yesua va nyateƒe. Yesua nye amenuveve. Amenuvevea va nyateƒe. Ɖe wò hã xɔea? Ne àxɔe la, nɔvinye, ke nànya be ètrɔ zi ame tɔxɛ ɖe na Mawu. Eya ta míaƒe tanya le gbɔgblɔ na mí egbe bena, Mawu xɔ mí eye míezu eƒe ame tɔxɛwo. Ne Mawu xɔ wò la, àtrɔ zu eƒe ame tɔxɛ. Vɔ leke hafi ye Mawu axɔ wò ɖo? Mawu xɔ mí to Kristo Yesu ƒe edɔ si wòwɔ na mí la dzi. Bena ame sia ame si ke la xɔ Kristoa dzi se le eƒe dɔ si wòva wɔ le atitsoga ŋu heku ɖe míaƒe nu vɔ̃wo ta eye woheɖii eye wòfɔ la, nɔvinye, eye wòyi ɖe dziƒo le Mawu ŋusẽkatãtɔ ƒe nuɖusi me le nya xɔm ɖe akɔ na mí la, ne wò hã egbe exɔ edzi se nenema la, woawɔ hã ame tɔxɛ. Ame tɔxɛ gɔmee nye be ame si ke ŋu nu vɔ̃ megale o. Ame si ke kpɔ nɔƒe le Kristo me eye Kristo hã le eyama mea amea me. Eta Biblia gblɔ be efɔbubu megale ne ame siwo le Kristo me la o. Romatɔwo ƒe agbalẽ etame nyi kpukpui gbãtɔ ye gblɔ nya ma na mí. Nenye be le Kristo me la, Efɔbubu ɖeke megba le ŋuwò o. Eyae na be ètrɔ zi ame tɔxɛ. Nɔvinye, Mawu xɔ mí eye míezu eƒe ame tɔxɛwo. Gbã la, nɔvinye, míɖo le anyi bena agbe vlo nɔlawo manyi Mawu fiaɖuƒe la ƒe dome o. agbe vlo nɔlawo. Nu ka ta Biblia gbɔgblɔ be agbe vlo nɔlawo womanyi Mawu ƒe fiaɖuƒe la ƒe dome o mahã? Elabe agbe vlo nɔlawo sia tae Kristo va ku ɖo. Míwo katã mínɔ agbe vlo va yi elabe mí meɖo to Mawu ƒe gbe o. Míwɔna nu siwo dzrona mí. Vɔvɔ̃ ɖeke meɖoa mí o. Amewo gblẽna wo haviwo ŋuti, wowuna wo haviwo, amewo sana egbesado na wo haviwo, eye amewo tana fu wo haviwo, eye wozina wo haviwo ɖe to. Amewo di be yewo haviwo nedze anyi eye yewo yeanɔ yeazɔ wo dzi. Agbe vlo nɔnɔwoe nye mawo katã elabe eto maɖomaɖo ke nye nuvɔ̃ la, exɔ amegbetɔ bla ɖe kame. Vɔ ke Yesu Kristo va la, nɔvinye, eva tu ka ma le mía ŋu. Eva ɖe nuvɔ̃ ma le mía me. Azɔ la, Biblia gbɔgblɔ na mí bena, míɖo le anya gbagbeagba bena, agbe vlo nɔlawo la, womanyi Mawu Fiaɖuƒe la ƒe dome akpɔ gbeɖe o. Eya ta nenye be ènɔ agbe vlo la, trɔ edzi me egbe. Ne ènɔa agbe si ke nye agbe ɖɔ kple efɔɖiɖi kple nuvɔ̃wɔwɔ kple tamesesẽ kple nɔvimalɔmalɔ kple agbe baɖa nɔnɔ kple ŋutasesẽ ƒe agbenɔnɔ kple esiawo katã la, gaƒoƒo va nɔ bena nàtrɔ dzi me be wò hã nàtrɔ zi ame tɔxɛ na Mawu. Ne míxlẽ Biblia le Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ eta ame kpukpui ame asiɖeke yi ɖe wuiɖekea me la, Aƒetɔ ƒe nya la gblɔ na mí le afi ma abe leke Apostol Paulo ŋlɔe ɖe Roma eh, nu ya Korintotɔwo ene. Nɔvinye, Apostol Paulo kee nye Mawu ƒe ame tiatia tɔxɛ. Exɔ gbe tso Mawu gbɔ ye wòɖe Mawu ƒe nya gɔme na Korintotɔwo nyuie be leke wòdze be woase nuwo gɔmee ya. Amen. Leke wòdi be wola se nuwo gɔme ɖo? Eye gɔme nye bena agbe vlo nɔlawo la, womanyi Mawu fiaɖuƒe la ƒe edome o. Eya ta Biblia xlẽ na mí le Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ya me, eta ma de me, kpukpui ame asiɖeke ɖe woe ɖekea me gblɔ be, Ɖe mienyae be ame vɔ̃ɖiwo manyi Mawu fiaɖuƒe la ƒe dome oa? Ɖe mi menyae be Ame vɔ̃ɖiwo ɖe womanyi Mawu ƒe fiaɖuƒe la ƒe dome o mahã? Ame vɔ̃ɖiwo la, womakpɔ gbɔdzɔe kpɔ gbeɖe o. Ye ma lo. Ame vɔ̃ɖiwo la, womavo kpɔ gbeɖe o. Ame vɔ̃ɖiwo la, agbe mele wo si o. Ame vɔ̃ɖiwo la, wole eh, nuka wole edzomavɔ ƒe emɔ ta na wo ɖokuiwo. Eya tae Biblia gblɔ be ɖe mienye be ame vɔ̃ɖiwo womanyi Mawu fiaɖuƒe la ƒe dome o mahã. Migana woable mi o. Ahasitɔwo, ahasiwɔlawo, trɔ̃subɔlawo, matrewɔlawo kple ŋutsu siwo dɔna kple ŋutsu bubuwo, fiafitɔwo kple ŋubialawo kple ahamulawo, ame ŋunyagblɔlawo kple amebalawo la, womanyi Mawu Fiaɖuƒe la ƒe dome o. Eye mínya be nu siawo ƒomevi nɔ míawo hã me kpɔ va yi. Agbenɔnɔ vlo yawo, agbenɔnɔ baɖabaɖa yawo, agbenɔnɔ ɖɔ kple nuvɔ̃ fũu yawo wonɔ amegbetɔ ɖe sia ɖe ƒe agbe me tso gɔmedzedzea me ke. Elabe amegbetɔ katã la, wowɔ nuvɔ̃. Le tomaɖomaɖo kee Adam kple Eva meɖo ta nɔvinye. Ke egbe ɖe, ke Kristo va vɔ ɖe, ɖe wò ya laganɔ nuvɔ̃ wɔwɔ dzia? Ewòe yɔna ɖokuiwò be nye Kristotɔ. Ewòe yɔna ɖokuiwò be a medena tsɛtsi, meyina sɔlime, mesubɔna Mawu. Ɖe nu yawo gakpɔtɔ le mewòa? Mawu va be yeawɔ ame tɔxɛ na yeɖokui ye. Eya ta nɔvinye, ehiã na wò egbe be nàse nya yawo gɔme be ahasiwɔlawo, trɔ̃subɔlawo, egakpɔtɔ le trɔ̃ subɔma, matrewɔlawo, sɔhɛ siwo meɖe srɔ̃ o ye wole gbɔdɔdɔdɔ dzi ɣesiaɣi la, wole matre wɔm. Woma woƒe trea, etre na wonyo vɔ gakea, Ezãto la, woyi srɔ̃, wokpɔ srɔ̃wo ɖe woƒe axawo dzi, wokpɔ nyɔnuwo ɖe woƒe axawo dzi, wokpɔ ŋutsuwo ɖe woƒe axawo dzi. Wole matre wɔmee ma. Vɔ ŋke woabe woyi tsɛtsi. Nɔvinye, meva tsɛtsi gbɔa nu o, meva kɔkɔeƒea o. Elabe kɔkɔkɔea ʋu na mí gbadzaa le Yesu Kristo ƒe dɔ ke wòwɔ na mí tae. Eya ta se gbe ya gaƒoƒo ya me bena wò ke nye matrewɔla, ahasiwɔla, etrɔ̃subɔla kple ŋutsu siwo dɔna kple ŋutsu bubuwo, fiafitɔwo, amewo le fifi me egbea ale gbegbe, le amewo zi ɖe to, le to, le amewo zi ɖe to, le wo tafum, woxɔ woƒe anyigbawo akpasesẽtɔ, wofi wo le go geɖe me. Nu si ke nye ame sia ame tɔ woama ɖua, ame ɖeka zi ɖe edzi le ɖuɖum. Fiafitɔwo yɔna ame mawo. Nɔvinye, èle wo domea? Trɔ le wo dome. Wobe kple ŋubialawo kpakple ahamulawo, ame ŋunyagblɔlawo kple amebalawo. Amebalawo sɔgbɔ egbe gbogbogbò. Ele tsɔtsiwo hã me. Wole amewo bam le fete gaxɔwo le wo si, vɔ womele nyateƒea gblɔm na wo o. Nɔvinye lɔlɔ̃tɔwo le Kristo Yesu me, Mawu wɔ mí be mítrɔ zi ame tɔxɛ na ye, ame siwo me ye nu yawo tɔgbi maganɔ o, elabe enɔ mía me kpɔ va yi. Vɔ ke Kristo míxɔ Kristo dzi se la, wowu esiawo ɖa le mía kpli wo me be Mawu wɔ mí ame tɔxɛwo. Nɔvi, àte kpɔ ɖokuiwò ame tɔxɛ egbea? Nenye be enye Kristotɔ nyateƒetɔa, ale akpɔ ɖokuiwò ame tɔxɛ, ale be Mawu la wɔ nu tɔxɛ ɖe le agbewò me. Mawue la wɔ nu tɔxɛ ɖe le agbewò me, elabe ewɔ wò ame tɔxɛ ɖe na eɖokui. Enye ame tɔxɛa? Ne anyi la, enya be Mawu awɔ nu tɔxɛ ɖe le agbewò me le wetriawo me, le ƒeyawo me. Haleluya! Mawu ƒe nya ye me ŋusẽ nenema. Eye Biblia gblɔ bena, tsã la, Mia dometɔ aɖewo ƒe agbenɔnɔ sɔ pɛpɛpɛ kple ame baɖa siawo tɔ. Ame baɖa siawo nye ame kawo? Ahasiwɔlawo, trɔ̃subɔlawo, matrewɔlawo, fiafitɔwo, ŋutsu siwo dɔa kple ŋutsu bubuwo, ŋubialawo kple ahamulawo, ame ame amenyaŋugblɔlawo kple amebalawo. Wo katã manyi Mawu fiaɖuƒe la ƒe dome o. Eya ta míagblɔ be míawo hã mínɔ aleke akpɔ va yi. Ke fifi la, woklɔ míaƒe nu vɔ̃wo katã ɖa le mía ŋuti. Yesu va klɔ nɔnɔme siawo katã ɖa le mía ŋu. Ewo ke xɔ Kristo dzi se ɖo la do dzesi be ɖe Yesu va klɔ nɔnɔme siawo katã ɖa le ye ŋu. Eye azɔ la, yemegale agbe xoxoa nɔ ge o, elabe nu xoxowo nu va yi le eme o. Enuwo katã trɔ zi yeye azɔ le Kristo Yesu me. Ke fifi la, woklɔ míaƒe enuvɔ̃wo katã ɖa le mía ŋu eye le nu si Aƒetɔ Yesu Kristo kple Mawu ƒe gbɔgbɔ la wɔ na mí ta la, Mawu xɔ mí míezu eƒe ame tɔxɛwo. Nɔvinye, Mawu xɔ le trɔ zi eƒe ame tɔxɛa? Nenye be nyateƒee ebe yeakpɔ nu tɔxɛ le eƒe agbe me, elabe eƒe nuwu sia la, amewo le wogblɔ be réveil nyɔnyɔ le gbɔgbɔ me. Togotɔwo katã wole alɔ dom le gbɔgbɔ me. Eya ta ƒe sia ƒea, amewo wɔna réveil, wowɔna nyɔnyɔ le gbɔgbɔ me. O nɔvinye, eku le gbɔgbɔ me ya. Elabe egakpɔtɔ le nu vɔ̃ me ke kokoko vɔ le ɖokui be ye Kristotɔ eye ƒea trɔ le ke ya eva le gblɔ be wòava wɔ réveil, wòava wɔ nyɔnyɔ. Togotɔ mi le alɔ dɔm tɔe. Ye wole nyɔnyɔ wɔ na mi, mi ma nyɔ oa? Eye ƒe sia ƒe ko mianɔ alɔ adɔm le ke ya? Ao, Kristotɔ medana alɔ o ɖe. Kristotɔ ɖe, ke wowɔ ame tɔxɛ ɖe. Etrɔ zi ame vovo tɔxɛ blibo ɖe la. Eye ale ŋudzɔ gbe sia gbe na Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe vava. Eya ta màgagbɔdzɔ o, màgale alɔ dɔm o, ye woava nɔ gbɔgblɔ be míawɔ nyɔnyɔ le gbɔgbɔ me. Wole nyɔ nu le gbɔgbɔ me, aku le gbɔgbɔ me ya loo, alo ale alɔ dɔ le gbɔgbɔ me ya. Mègada alɔ o, Kristotɔ meda alɔ le gbɔgbɔ me o. Emɔ katã wonye sinema wɔm wole egbe be woagatsɔ maxɔ ga le amewo si le ƒe ƒe nuwuwu ya. Nɔviwo hã le ayi teƒe mawo ɖo. Vɔ biabiae nye be ɖe àxɔ Kristo dzi se nyateƒea? Kristo la medaa alɔ o. Na le Kristo me la, enyo ame ke la nɔ ŋudzɔ ɣesiaɣi eye gbɔgbɔ kɔkɔe la nɔ ekplɔ nu le wò nuwɔnawo katã me. Ye woyɔa be Mawu ƒe vi elabe Biblia gblɔ be ame sia ame si ke xɔ Aƒetɔ Kristo dzi se la, wona ŋusẽe be netrɔ zi Mawu ƒe vi. Haleluya. Menye ame ɖeke wona ŋusẽ wo ame ɖe o. Wobe wona ŋusẽ míawo katã ke xɔ Kristo dzi se la, mítrɔ zi Mawu ƒe viwo. Ne anye Mawu ƒe vi la, nànya be Mawu wɔ yi tɔxɛ eye le akpɔ nu tɔxɛwo le agbezawo me, le eƒe ya me, le ɣeyiɣiawo me. Trɔ zi tɔxɛ nàkpɔ ɖa. Lɔ nàtrɔ zi ame tɔxɛ na Mawu nàkpɔ be ɖe Nu tɔxɛ womadze womadze le agbe me o hã ma, wole adze. Woato gbɔgbɔ me, atso luʋɔ me ato gbɔgbɔ me, ado ɖe ŋutilã eye woagblɔ be ado ŋutilã eye wòadze le gota. Ŋku sia ŋku la kpɔ ya be wò ya ènye ame tɔxɛ ɖe na Mawu. Haleluya. Biblia gblɔ be Aƒetɔ Yesu Kristo kple Mawu ƒe gbɔgbɔ la wɔ mí wɔ, wɔ na mí ta la, Nu si Aƒetɔ Yesu Kristo kple Mawu ƒe gbɔgbɔ wɔ na mí ta la, Mawu xɔ mí míezu eƒe ame tɔxɛwo. Nɔvinye, ènya nu si ke Kristo Yesu kple Mawu ƒe gbɔgbɔ wɔ na wòa? Mele biabia be ɖe ènya nu si Kristo Yesu kple Mawu ƒe gbɔgbɔ ɖi ewɔnɔ ɖe enye mahã? Ne enye la, wowɔ ame tɔxɛ to me. Eye nyanya menyo be alagblɔ be yenye ko avɔ o. Ye gɔme ye be etrɔ dzime. Wotrɔ gbugbɔ gadzi o le Mawu me. Eya ko ye ate ŋu ate ŋu atrɔ zi ame tɔxɛa na Mawu. Ebe Mawue le mía wɔm tɔxɛ, menye míawoe le mía ɖokui wɔ tɔxɛ na Mawu o. Dzimetɔtrɔ ke mítrɔ xɔ Yesu Kristo ƒe dɔ si ke wòwɔ na mí dzi se la, ye na be nɔvinye, wowɔ mí ame tɔxɛwo na Mawu. Eya ta gblɔ be, nu si Aƒetɔ Yesu Kristo kple Mawu ƒe gbɔgbɔ wɔ na mí ta la, haleluya! Mawu xɔ mí eye mítrɔ zi eƒe ame tɔxɛwo. Nɔvinye, Mawu neyra wò be èse nya siawo gɔme eye ame tɔxɛ ke míezu la, Edze be míate ŋu ase nu ɖe gɔme geɖe ta míagava yi dzi le akpa vegoa loo. Mawu neyra wò be ese nya ya. Ame tɔxɛ míezu le nu si Aƒetɔ Yesu Kristo kple Mawu ƒe gbɔgbɔ la wɔ na mí ta. Ye míetrɔ zu ame tɔxɛ. Ame mawoe kpɔna nu tɔxɛ ɣesiaɣi le woƒe agbe me ma. Eye dzɔgbevɔ̃e kple enuka o, yayra kple dzɔgbevɔ̃e kple kesinɔnuwo le adze yowòme. Menye wòe le adze wo yome o, woawoe le adze míawo ya yome. Kesinɔtɔwo mítrɔ zu le Mawu ƒe mía wɔwɔ tɔxɛ na eɖokui ta. Elabe Mawu ƒe nuwo katã la, wotrɔ zi mía tɔ azɔ be míakpɔ gome le wo katã me loo. Nɔvi, akpe be ese nya yawo gɔme. Mawu neyra wò eye neganɔ yram ɖe edzi be gbe sia gbe la nànɔ kame kple mí ne nànɔ se nya nyateƒe nya yawo bena mègaflu ɖokuiwò ke o, bena ame ɖeke hã ŋgbaflu o. Elabe bokɔnɔwo kple fakalawo bɔ egbea ye woɖo tsɔtsixɔ gãwo ye wole amewo tutu ɖe eme bliblibli. Mègayi fi ma o. Se nyateƒe nya si ke le Ŋɔŋlɔ Kɔkɔea me na wò ɖeɖekpɔkpɔ, na wò xɔxɔkpɔkpɔ ne ablɔɖevi si zu vavã le Kristo Yesu me loo. Woyra wò geɖe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen.